Tuni Topa hehpihna tawh ama kammal i kingak nading le i lametna thalak nadingin ah Sam Late number 36na na gen ding hi hang. Zong na na sim pah leng a neu 1 panin ah 9 tan, verses 1 to 9. Mawhna in migilopa lungsim tawngah thu gen a, amah in Pasian zahtakna nei het lo hi. Bang hang hiam cih leh ama mawhna kidawkkhia lo a, muhdahna thuak lo ahih manin amah kimawk phat tawm hi. Ama kammalte pen siatna le khemna vive hi a, pil gamtatna le hoih gamtatna bei khinta hi. A lupna tungah lumin siat gamtat ding a ngaihsun hi. Hoih lohna lamah amah kibulh tawm a, amah in siatna nolh lo hi. Topa aw, na itna kipin van ban a, na cihtakna in vanpi dong banto hi. Na thumaanna pen Pasian mual tawh kibang a, na thukhenna pen tuithuk tawh kibang hi. Mihingte le ganhingte na hon hi, Topa aw. Pasian aw, na itna kip manpha mahmah hi. Mihing tate na khalim ah bu uh hi. Na inn sungah na tampite tawh amaute nuamsa uh a, na hoihna gun panin amaute na dawnsak hi. Bang hang hiam cih leh nuntakna tuinak nangmah tawh om a, na khuavak sungah kote in khuavak ka mu uh hi. Sam number 1na ah mihoih, tua ciang mihoih lo cih tua khen linlian hi. Tua i simna pen ah zong mihoih, tua ciang mihoih lo kikhen linlian in a laizangah Pasian tawh kisai. Tuni-in ah mawhnei mi nuntak zia le gamtat zia li gen ding hang a, tua ciangin Pasian a hoihna li gen ding hang a, tua ciangin ah mi siangtho ci-in ah thu um mi tua i nuntakna a hoihna, a hamphatna li mah na gen ding hi hang. Tua pen tuni-a i Lai Siangtho i etkhop ding hi in ah, tua i simna mun panin ah i lungsim ah a na om pah leh cih i deih pen, leitungah mi nam nih bek om a, Pasian lau lo le Pasian tawh kikhawl vet lo le Pasian tawh a kikhawl, tua kikal, tua in ah kikhen thei hi. Tuni-in ah tua i Lai Siangtho simna a neu 1 panin ah 4na tan ah mawhnei mi, mawhna bawl mite nuntakna nam li, tua a masa in ah na na en ding hi hang. The four characteristics of sinners. Tua khatna ah, they don't fear God. Amau Pasian zahtakna, lauhna nei lo hi. A neu 1na in ah, verse 1 in ci pah hi. A neu 1na in ah amau Pasian lauhna tawh nungta lo hi. Leitung nuntakna ah sihna ka lau kei ci zong i pelh theih hi lo a, tua mah bangin Pasian pen nang la lau, lau lo tawh kisai lo in ah, Topa i kituahpih ni om teitei ding hi. Tua hangin ah hih lai i Lai Siangtho in ah mawhna nei, mawhna bawl mite in Pasian lau lo hi ci. Tuni-in Pasian it ding, zahtak ding, tua na thupi mahmah hi. A nihna ah, they don't hate sin. A neu 2na, verse 2. Amaute in ah mawhna mudah lo hi. Mihing nuntakna ah kihhuai kici mudah lo a, dahhuai kici mudah lo a, mawhna kici mudah lo pen a dahhuai mahmah hi. Pawlkhat in tua mawhna peuh a om omna zong uh hi. Tua hangin mawhna mudah lo hi ci. Tua bang nuntakna nang a zong hi thei. A thumna, they cease to be wise to do good. A pha bawl dingin ah, ahih kei leh a pha sem dingin ah, amaute pen in ah pilna cimna nei vet lo hi. Ahi zongin a sia bawl dingin pil mahmah uh hi. Mi gensiat ding pil uh a, mi muhdah ding pil uh a, ahih kei leh mi tawh kitot ding siam uh a, thusia lasia neih ding siam uh a, thupha bawl ding siam lo uh hi. Nang zong tuni-in ah a pha bawl ding na siam not kei a, a hoih lo lam bekbek bawl ding na siam khak leh mawhnei mite gamtat zia khat tua ahi hi. A lina ah, they plan evil and pursue it. Verse 4. a neu 4-na ah, amaute in siatna gelgel uh a, a lupna tungah gelgel uh a, tua ciangin ah semkhia, tua sem dingin ah tho uh hi. Mawhna khawng zong thakhat thu ah i bawl tawm mahmah hi. I gelgel pan a pai hi. Tuni-in ah guktak ahi zong, nu le pa kikal mawhna ahi zong, tua mah bangin siatna tuamtuam i cihte pen i sunga omsa i gelgel pawl a kizangkhia na hi. Tua hangin tua thu li i gen, mimawhte gamtatzia lite, nang zong tua bang na neih leh na kikhel ding tua thupi mahmah hi. A ban a pai ding hi leng, the four qualities of the Savior. A taktakin ci leng, the four awesome qualities of the Savior. S zang nuam ka hih manin, sinners, Savior, and saint. Tua zang nuam ka hih manin ah, hih lai-ah Honpa, i Topa, ama hoihna nam lite, ama manphatna nam lite. A neu 5-na ah i Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh Pasian itna ahi hi. God is love. I Lai Siangtho in bang na na gen hiam cih leh Topa nangma itna pen in ah vantung ban hi. Hih lai-ah itna pen covenant love, kamciam itna, kiciampih itna hi. Pasian in nang hong itna pen kong it ding hi ci-a hong ciam ahih manin, na siat ni penpen nangawn in ah na mawhna hangin na sak hangin hong it veve hi. Topa itna, tua pen a letdan van dong ban hi ci. Ute naute, a letdan a thupitna pen vantung dong tua bangin ah sang in ah nang le kei bat zawh ding, tuat zawh ding hi vet lo hi. Pasian hoihna nam li laka khatna. A nihna, God is faithful. Pasian citak hi. Pasian muanhuai hi. I Lai Siangtho in ah na cihtakna in vanpi mah banto. Lai Siangtho dang i et leh na cihtakna in meipite khengto hi ci. Tuni-in ah Pasian cihtakna, faithfulness, muanhuaina, kingaktak ahihna, a thuciam pelh lo ahihna, nang le kei hong itna, amah zuau lo ahihna pen Topa in ah meipi tung pekah, vantung dongah banto in, tua bangin Topa pen citak hi. A thumna ah, God is righteous. Pasian pen diktak, Pasian pen thuman, right living, right, Pasian nuntakna, Pasian peuhpeuh i et ciangin ah amah thuman hi. Thuman ka cih ciangin diktat hi ka cihna hi. Topa in ah a diktatin gamta a, diktat mah in ah leitung bup kem a, milian milal kem a, tua lakah nang le kei zong hong kemin, God is righteous. Pasian pen diktat hi. A lina, God is just in his judgment, or God is fair in his judgment. I Lai Siangtho i et leh na thukhennate pen tui thuk bangin ah, a gen noptak bel tui bangzah a thuk hiam, Pacific Ocean khawng mel 7, tai 7 khawng a thukna mun om hi cih za hi hang. Thuk mahmah hi. A gen nuam pen ahih leh Topa na thukhenna a dikdan, a mandan pen thuk lua hi ci. Tunin Pasian in ah nang le kei tungah thu hong khen ciangin hong khenkhial lo ding hi. Na pha na sepna hangin zong, ahih kei leh Topa nun sungah na nuntakna hangin zong Topa in ah hong khenkhial ngei lo ding hi. Tua Topa pen hih bang Honpa Pasian nei ahih manin ah, four qualities of the Savior. Hong Honpa i hoihna, tumdang ahihna, piandang ahihna, hoihna nam lite tua gen hi hang. Tawmcik khat i zawhna ah a sau zaw deuh a i gen nop pen, the four blessedness of the saint. Mi siangthote i hamphatna nam li tua tawh zo ding hi hang. Ute naute, tu mimawhte tangthu li mah gen hang a, gamtatzia li gen hang a, Pasian hoihna li gen hang a, tun zong mi siangthote hoihna hamphatna li na na en ding hi hang. Khatna, we are under his wings. Ama kha nuai-ah hong koih hi. Ahih kei leh ama kha nuai-ah i bu hi, i om hi. A neu 7na, Topa Pasian pen i Lai Siangtho in ah ganhing bang tawh a teh hun om a, Jesu in akpi in aknote a kha nuai-a a kepnop bangin, muvanlai in a tate a kha tawh a huai bangin, tuni-in tua Pasian kepna, Pasian huaina, thu um mi na hih leh Topa Pasian kha nuai-ah i cih ciangin a kepna huang sungah, a itna huang sungah a om na hi cih tua na hamphatna hi. Topa kha nuai-ah bittakin kiom a, Topa kepna nuai-ah bittakin na na kiom hi. Chinese te missionary khat hong ciah lam un ah bang tuak hiam cih leh, gutate in ah van guksak sawmin missionary te van guksak ding a China gamah a kithawi lai un ah mi 18 tak tua missionary te kimah zanin a ding mu hi. Lamdang sa mahmah uh hi. Tua a dingte in tem zong tawi uh hi. Hih gutate in ah hua mi 18, pasal 18te phul zo lo ding hi hang. Amau kihemkhia kik uh hi. A zing ciangin ah khuavak zawh ciangin a va et uh leh tua missionary innkuan teng om lingleng in ah zan nitak a mi 18 koi a kuate hiam a cih leh amau ko thei kei ung ci. Amau zan nitakin 18 in note hong kem hi ci. Topa itna huang, a kha nuai i cih tua hi. A neu 8na ah, we are at his table. Ama dawhkan ah, table dawhkan ah, ahih kei leh sabuai ah. Hih in hong gen nop pen Pasian in ei amah an ne dinga hong sam hi. Amah tawh an kuang sawk khawm dingin Topa in eite hong sam a. Tua hangin la khat in hong pai un, Topa in hong sam hi, ne ni guai. Ama sabuai, ama dawhkan tungah tawntung pawi kibawl hi, tawntungin nek ding om hi. Tony Campolo in bang gen hiam cih leh gospel ah Jesu in vangam pen an nekna tawh, ahih kei leh pawikhamna tawh teh gige ahih manin ah Pasian in ama party an nekna dingah ama an nekna tua munah hong sam hi ci-in ah thu gen hi. Tuni-in ah ute naute, na gilkial leh tampi nek ding kicing hi. Na dam sung na nek ding bek hi lo a, tawntung a Topa hoihna a tai dingin, Topa hoihna lungkim dingin ama sabuai ah, Sam 23 a neu 5na ah zong, ka galte mai-ah an nong lui a, ka galte mai-ah an nong vak a ci. Tuni-in ah Topa in ama dawhkan ah nang le kei an hong nekpih hi. Thu um mite hamphatna Pasian dawhkan ah. A thumna ah, we are at his river. Ama guntui, ama luitui luang kiangah i om hi. Leitungah kialnatna om ta ve. Bom puak kham, Beirut a bom puakna khawng, tu zinga India vanleng tuahsiatna khawng i za hi. COVID-19 thu in ah i lungsim hong dawng kha, hong lawng kha gige hi. Tua lakah zong, ute naute, Topa in ah ama luitui kiangah hong koih hi. Hih in i gen nop pen i supply kang ngei lo hi. I Topa i hong vakna, hong huhna, hong kepna kang ngei lo cihna hi. Tua lui gei-a a kisuan sing pen gah, a hun a gah gige a, a teh pulh lo a, khuakhal in khuakhal ta kei leh, guahzu in zu kei teh, amah lui gei-a kisuan sing ahih manin hing, hing dimdem gige. Evergreen, a hing tawntung sing bang hi. Tuni-in ute naute, ama lui gei-ah Topa'n hong koih hi. Tua bek hi loin a neu 9na, we are at his light. Topa khuavak ah eite i om hi. Pasian pen khuavak hi. Pasian in a kipat cil-in lei le van bawl hi. A hiang a neu 3na na et uh leh Topa in na dang teng a gen ma-in khuavak om hen ci. Ni, kha, aksi a bawl ma-in khuavak bawl masa hi. Hih Pasian pen khuavak Pasian hi. Tua hangin Jesu mah in, kei zong leitung khuavak ka hi hi ci. Matthew a lian 5na ah zong, note leitung khuavakte na hi uh hi. Ute naute, ama khuavak a kiom hi. Tuni-in ah Topa khuavak a omte hi hang. Ama dawhkan ah Topa in hong koih a, ama khalim nuai ah aman hong koih a, ama lui gei ah aman hong koih a, tua ciangin ama khuavak ah hong koih hi. Tua Topa pen bangzah takin ah a neite a dingin bangzah takin hamphathuai hiam? Tuni-in ah i zawhna ah thu um mi Pasian tawh nungtate hamphatna gen hi hang. Tua mah bangin Pasian tawh nungta lo, mawhna lupna tungah luppih a gelgelte thu zong gen hi hang. Pasian ang sungah, Topa, nang leitung siatna lak panin nang kiang kong zuan hi, a ci nuam i om leh Pasian i sap ding deih hi hang. Tua mah bangin thu um mi hi a, a tho zo nawn lo na hih leh zong a tui, a lui kiangah, a gun kiangah hong pai kik in. Ama dawhkan ah, ama sabuai ah an hong ne kik in. Ama kha nuai ah kibu in. Ama khuavak ah gamtang in. I Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Pasian tawh kikhawl a, Johan, First John, Johan kha khatna, a lian 1na sungah, Pasian pen khuavak hi, amah a mialna om lo hi. Tua hangin a Tapa Jesu Khrist tawh i kikholh tak ciangin, eite zong tua khuavak ah nungta hi hang. Khuavak tate bangin gamta hi hang. Khuavak tate bangin pau hi hang. Na innsung khuang vak hen, na nuntakna khuang vak hen. Gilvah in Topa Pasian in ama thu tawh hong vak ta hen. Ama kha nuai ah bit takin hong kem ta hen. Topa in ama kammal tuni-a i gen, ei a za ngaite khempeuh a dingin ah kilamthakna, dinkikna le amah ah khanlawhna hi dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen.